وبركاته. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله الذي جعل الخليل إبراهيم إماما لنا ولسائر البشر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك العظيم الأكبر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الشافع في المحشر. نبي قد غفر الله له ما تقدم وما تأخر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين أذهب عنهم الرجس والحب. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. واعلموا أن يومكم هذا يوم عيد أكبر لقد شرفه الله بتضحية بقوله تعالى إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah, dalam suasana bahagia merayakan hari raya Idul Adha, kita semua kembali berkumpul bersama-sama di tempat ini melantunkan takbir dan tahmid sebagai ungkapan rasa syukur serta terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita melakukan dan memuji asma Allah, Tuhan yang Maha Agung lagi Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah wallahu akbar. Dengan menghayati kalimat takbir dan tahmid ini, di dalam hati kita masing-masing merasakan betapa kecil, kerdil dan lemahnya kita sebagai manusia berhadapan dengan kebesaran serta kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Maka marilah kita tingkatkan takwa dan ketaatan kita kepada Allah taala dengan senantiasa memenuhi perintahnya serta meninggalkan segala larangannya. Demikian pula kita campakkan segala arogansi kesombongan, ketakaburan yang disebabkan oleh kekuasaan, jabatan, kedudukan, dan harta. Sebab semuanya sungguh tak abadi, sama dengan kefanaan semesta alam ini. Selanjutnya, marilah kita melihat bagaimana umat Islam melakukannya, berbondong menuju ke tempat dilaksanakannya sholat Id, seraya mengingat akan suatu hari di mana semua manusia akan dikumpulkan pada hari yang oleh Allah disebutkan dalam Al-Quran, Yaumun la yanfa'u malun wala banun ila man atallaha biqalbin salim, yaitu hari yang ketika harta dan anak-anak tidak memberi manfaat lagi kecuali orang yang datang menghadap Allah dengan hati yang tenang. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar walillahil hamd. Hari ini kita mengenang peristiwa sejarah yang agung melibatkan dua orang Rasul Allah yang tetap dikenang sepanjang zaman. Ketika Nabi Ismail alaihissalam menginjak usia remaja, sang ayah Nabi Ibrahim alaihissalam mendapatkan perintah langsung dari Allah lewat mimpi bahwa ia harus mengorbankan Ismail putra kesayangannya. Tentu ada konflik batin yang bergolak terjadi pada diri Nabi Ibrahim antara kecintaan kepada anak di satu sisi dan ketaatan memenuhi perintah Allah di sisi yang lain. Namun cintanya kepada Allah jauh lebih besar di atas cinta kepada anak, istri, harta benda dan materi kemungkinan lainnya. Oleh karenanya
Ibrahim alaihissalam mengutamakan perintah Allah yang diwahyukan lewat mimpi tanpa memperdulikan konsekuensi apa yang akan terjadi sebagai akibat dari pelaksanaan perintah itu. Untuk melaksanakan perintah itu, Nabi Ibrahim alaihissalam mengajak putranya dengan berdialog sebagai bentuk komunikasi efektif antara sang ayah dengan anak dalam rangka mendidik serta membina ikatan batin kasih sayang, ketaatan dan kepatuhan. Dalam dialognya seperti tertulis dalam bahasa yang sangat indah dan menunjukkan di dalam Al-Quran, Ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madza tara. Wahai anak kandungku, cahaya mati dan buah hatiku, cahaya mata dan buah hatiku, sesungguhnya ayah melihat dalam mimpi bahwa saya akan menyembelihmu. Maka pikirkanlah apa yang akan menjadi keputusanmu. Ismail sebagai anak yang soleh, patuh dan taat kepada orang tua yang telah melahirkan dan membesarkannya, spontanitas menjawab, Ya abadi, if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin. Wahai ayahku tercinta, laksanakan apa yang telah Allah perintahkan kepadamu. Insya Allah, ayah anda akan menyaksikan sendiri bahwa anda sabar serta tabah menghadapi ujian itu. Quran Surat As-Saffat ayat 102. Dalam peristiwa yang sangat mengharukan itu dan detik-detik yang amat dramatis, bukanlah Ismail yang tersembelih, karena dengan kekuasaan dan kasih sayang Allah, tiba-tiba ia mengganti dengan seekor kibas besar yang dibawa oleh malaikat, seperti diilustrasikan dalam Al-Quran. Wa fadainahu bidhibhin 'adzim, dan kami tebus dia yaitu Ismail dengan suatu sembelihan yang besar. Quran As-Saffat ayat 107. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kaum muslimin dan muslimah rahimahullah, demikianlah produk sejarah berkorban. Maka sebagai epilog dari peristiwa penting itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala mensyariatkan bagi kita umat ini, bagi kita yang berkelebihan, supaya melaksanakan kurban setahun sekali pada hari raya Idul Adha. Apa yang dibilang Nabi Ibrahim alaihissalam di dalam panggung sejarah peradaban manusia adalah mengorbankan anaknya secara manusiawi yang menurut naluri dan pikiran orang biasa bahwa tugas itu adalah sesuatu yang amat sulit diterima. Akan tetapi buat keluarga Nabi Ibrahim, hal itu adalah suatu keniscayaan untuk dilaksanakan. Sikap yang seperti inilah yang menunjukkan jati diri Nabi Ibrahim alaihissalam, sehingga dianugerahi oleh Allah sebagai Al-Khalil, imam, teladan dan idola. Kehormatan tersebut tidak mungkin diraih tanpa Nabi Ibrahim alaihissalam didampingi oleh istri yang solehah dan anak yang soleh, seperti yang dituliskan dalam Al-Quran Surat Al-Baqarah ayat 124. Wa idza Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atamahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dzurriyyati qala la yanalu 'ahdi adh-dhalimin. Perhatikanlah ketika Allah menguji Ibrahim dengan berbagai kalimat perintah dan harapan, maka semuanya dapat diselesaikan dengan sempurna. Maka Allah berfirman, sesungguhnya aku akan menjadikanmu imam bagi seluruh manusia. Ibrahim berkata, dan saya mohon juga buat keturunanku. Allah berfirman, janjiku ini tidak mengenai orang-orang yang zalim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kaum muslimin muslimat rahimahullah, kurban disyariatkan guna mengingatkan manusia bahwa jalan menuju kebahagiaan membutuhkan pengorbanan dan keikhlasan, sebagai indikasi agar sifat-sifat kebinatangan yang sering mendominasi diri kita harus ditundukkan serta dibuang jauh-jauh. Hikmat inilah yang diajarkan dalam berkurban, seperti dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala Quran Surat Al-Hajj ayat 37, La yanalullaha luhumuha
ولا دماؤها ولكن يناله تقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. Daging-daging dan darah binatang kurban itu tidak akan sampai kepada Allah, tetapi apa yang akan sampai kepadanya hanyalah ketakwaan. Demikianlah Ia memperuntukkan binatang ternak itu bagimu. Semoga kamu mengagungkan Allah. Allah berkenan dengan petunjuknya kepadamu, lalu berikan berita gembira kepada orang-orang yang membuat kebajikan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin hadirat rahimakumullah. Akhirnya marilah kita bersama-sama mengucapkan perhatian kita kepada Allah seraya menundukkan kepala, memohon dan berdoa kepada Allah. Perkenankanlah semua doa dan permohonan kami ya Allah. Ya Allah, ya Mujibas Sa'ilin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم فاستغفروا الله العظيم إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر. الحمد لله الذي جعل الأعياد بالأفراح والسرور وضعف للمتقين وتزيد الأجور. وسبحان من حرم صومه وأوجب فطره وحذر فيه من الغرور. أحمده سبحانه وتعالى فهو أحق محمود وأجل مشكور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يشرف الله لنا الصدور. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي أقام منهج الإسلام بعد الدهور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم وأكثروا من الصلاة على النبي الكريم. وقال تعالى في كتابه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعي التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر من نصر الدين واقتل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين وأهلك الكفرة والمبتدعين والمشركين. اللهم اغفرنا شر الظالمين يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.